Merci, Här President. Och d'ADR wäert deen Antrag vun der Demokratescher Partei ënnerstëtzen, fir eng Ännerung vum Ordre du jour ze kréien. Ech mengen, ech war net, sinn net Member vun der Commission juridique, mee ech hunn et awer wichteg fonnt, datt ech d'lescht Woch de 7 Juli an där Sitzung derbäi war, fir mer direkt deen Informatiounsstand ginn ze loossen, deen all Deputéierten d'Recht hat, sech do ginn ze loossen. An ech sinn och direkt zu der Konklusioun komm, wéi d'Kollege vun der Demokratescher Partei, vun de Gréngen an déi Lénk, déi en als déi selwecht Konklusiounen aus deem Débat do gezunn hunn. Ech mengen, wann een esou eng grouss institutionell Kris huet, wéi mer se do de leschte 7 Juli an der Kommissioun erlieft hunn, wou am Fong den Här Biver an d'Madame Woltz Aussoe gemeet hunn, déi eleng schonn de Schratt gemeet hunn, fir iwwerhaapt esou Aussoen ze maachen, quitte datt een dann deen een an deen anere se nach wëllt nuancéieren, mee eleng de Schratt, Fir esou Aussoen ze maachen, mengen ech, si schonn esou grav genuch, datt ee ka vun enger institutioneller Kris schwätzen. Fir eis waren déi Aussoen esou kloer, datt mir schonn am Fong scho während där Sitzung eng Deklaratioun gemeet hunn, datt dat nëmme kann als Konsequenz hunn, datt den zoustännegen deemolege Justizminister, den Här Frieden, misst demissionéieren. Mee et geet ëmmer virun. Gëschter hu mer erëm nei Uschëllegunge kritt vum Procureur vis-à-vis vum Statsminister, wat, mengen ech, awer och ganz grav war, wann een dat richtig analyséiert, wou am Fong iwwert de SREL eng soi-disant geheim Police soll fonctionnéiert hinn, wou de Statsminister anscheinend och sollt Bescheed gewosst hunn, wann dat och alles soll stëmmen, da si mer, mengen ech, um Maximum ukomm, deen iwwerhaapt kann an enger institutioneller Kris an engem Land entstoen. A wa mer an där Situatioun sinn, fir dann ze soen, ma dann huele mer eis elo mol nach e puer Deeg Zäit fir nozedenken an da maache mer dat iergendwéi um Enn vun der Woch, den Donneschdeg, wa mer de Rescht alles vun eiser parlamentarescher Aarbecht gemeet hunn, da komme mer dann och nach zum Schluss dorobber, fannen ech, ass dem Nach en Deckel drop gesat. Ech mengen, dat sollt, hätt ee missten haut scho maachen. Esou eppes hätt een am Fong haut scho missten diskutéieren. Bon, elo ass e Kompromiss hei proposéiert gi fir et dann zumindest moar ze maachen. An ech mengen, dee misst awer elo fir jiddereen akzeptabel sinn, datt ee elo seet, Ma da komm, dann zéie mer et op winnegstens op moar vir, dann huet jiddereen de Verbatim vun der Kommissioun virleien, kann och nach jiddereen eng Nuet driwwer schlofen, mee da maache mer et moar. Firwat dann nach bis den Donneschden ze waarden? Ech weess och net, ob d'Ursaach sollt sinn, Här President, datt den Här Juncker a Griichenland ass, well ech mengen, wann en den Owend gär heiheem wier, ech hu gesinn, e war net mat engem Liniefluch dohinner geflunn, dann hätt en och mat deem Fliger, wier e wahrscheinlech den Owend wier en erëm heiheem gewiescht. Also ech ka mer dat net virstellen, datt et Den Här Juncker ass, deen d'Ursaach soll sinn. Ech mengen, et sinn éischter d'Sozialisten, déi d'Ursaach sinn, déi d'Ursaach, déi d'Ursaach sinn, well datt csv, datt csv jo fir den Här Frieden stëmmt, dat schéngt mer jo logesch ze sinn. Mee d'Fro ass, Wéi stëmmen d'Sozialisten? D'Sozialisten, an ech fäerte ganz, elo d'CSV brauch nach zwee Deeg, Brauchen nach zwee Deeg bis se d'Sozialisten sou gekniewelt huet, wéi den wéi den neien CSV-Fraktiounspresident elo gëschter Owend, mir sinn um Ordre du jour, wéi den CSV-Fraktiounspresident, Här Lux, Dir héiert dat net gär, ech weess dat, ech ech sinn jo net hei fir Iech e Gefalen ze maachen, den den CSV-Fraktiounspresident huet jo och gëschter Owend um Fernseh ganz kloer gesot, D'Sozialisten, déi musse matstëmmen. Also, se si jo guer net gefrot ginn, déi musse matstëmmen. Also, wat, wat sollen déi iwwerhaapt sech nach do opreegen an Gedanke man? Déi musse matstëmmen. An anscheinend gëtt et der awer an de sozialistesche Reien, déi wëllen net méi mat der csv mathalen, déi wëllen net méi der csv an där politescher Situatioun, wou se sinn, de Réck stäipen. An dofir läit de Problem am Abléck Bäi de Sozialisten. Wat hutt Dir dann an Ärer Partei decidéiert, Här Mir sinn eis an där heiter Fro, Här Hat Der eng grouss Sitzung zesummen, jo? Ganz eeneg. Mir sinn eis ganz eeneg an där heiter, an där heiter Fro, Här Fayot. Mee et schéngt, wéi wenn d'Sozialisten sech awer, dat confirméiert Der jo elo, net eens wieren. Also ech giff proposéieren, da soll csv an d'Sozialisten sech hënt zesummesetzen, mä mer sollen dat hei spéitstens mar um Ordre du jour behandelen. Merci dem Här Gibéryen. Den Här Urbany huet d'Wuert gefrot.